que el ser tímido no es que nazca siendo tímido. Ujú. Más bien, uno decide consciente o inconscientemente mostrarse tímido por un Sí, miedo muy profundo que vendría siendo como el miedo a la crítica. claro. Entonces, no, yo no creo que las personas sean o no tímidas. Yo creo incluso que todos los seres humanos somos seres sociales. Más sin embargo, la programación que hemos tenido en la sociedad te hace actuar de forma tímida. Por justamente lo que te acabo de decir, el miedo a la crítica, de qué dirán de mí, el no ser genuino, porque si tú te muestras genuinamente, el ser como tú eres, existe la posibilidad de que las personas te juzguen. Más sin embargo, hay que saber trabajar la mentalidad de que hay que ser genuino, sobre todo.